шайн йохкар-эцар лела а еш, цуьнан бен бала а боцуш, ялта леладеш, цуьнан бен бала а боцуш, даьхнаш леладеш, цуьнан бен бала а боцуш, Делан некъа тӀехь къахьегар, и шадерриге Ӏадда а дитина, Делан дин Ӏадда а дитина, хӀоранна шен-шен бен бала а боцуш шу лелаш дуй, Ша шуна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю. АллахӀ Дала шуна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю, боху Дала. И сийсазалла дӀа а йоккхур яц, шу шайн дине хьадахкалц. И сийсазалла дӀа а йоккхур яц шуна тӀера, шу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш дӀахӀитталц. Аш шарӀ харжалц. И шарӀ дӀахӀоттош аш къахьеггалц. Шу шайн латта, шайн байракха, шайн дин дай хиллалца лелар ду шу иштта. Сий дайна. Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча, сагӀе дакъа а хилла декъаделла ду вай къам. СагӀе дакъа а хилла декъаделла ду вай къам. ХӀора дийнахь хезаш дерг хьуна хӀун ду аьлча, эрча далар бен кхин цхьа а нислуш хӀума дац. Берашна бицлуш бу шайн дай мотт. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху, шуна ша, «Ва мин аятихи», ша хилар белгалонаш ю ма боху Дала, шуна мотт балар. Нохчашна нохчийн мотт белла Дала, оьрсашна оьрсийн мотт белла Дала, Ӏарбошна Ӏарбойн мотт белла Дала. Иштта кхидӀа а. ХӀоранна белла Дала мотт бу. Амма Дала и шайна елла йолу билгало, и аят дицдеш ду вай къам. Таханлерчу дийнахь а жима къонахчуьнга нохчийн мотт бийцича, ах хила и хьоьх кхеташ вац. КхидӀа берш кегийнаш гуттар а кхеташ бац. Иза эцу аяташший, эцу хьадисаш бохучунна тӀедогӀуш ду. Шаьш шайн дин дицлуш ду царна, шайн мотт бицлуш бу царна. Дала Къуръан чохь белла бохуш буьйцуш болу. Дала Къуръан чохь белла бохуш болу, буьйцуш болу. Цо хӀун гойту? Хьан даккха бакъо яц АллахӀ Дала хьайна белла болу мотт бицбан. Хьан бакъо яц АллахӀ Дала хьайна довзийтина долу дин дицдан цул хьалха. Амма вай дин дицдо, вай мотт бицбо, вай кхидӀа долу хӀума а дицдо. ХӀоранна шен-шен бен бала а боцуш лелаш ву. Цундела Бану Исраил санна, цу хенахь сагӀе дакъа а хилла, тилбелла 40 шарахь лелла уьш, Дала таӀзар деш. ХӀунда шен динехь, ша бохучу кепара, и Филистини чу гӀой, и хьаяккха элира цаьрга. Цара и схьа ца яьккхира. Цундела АллахӀ Дала таӀзар делла. Дала кхечанхьа муха боху, вай хьалха ма-дешара: «إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص». Баккъала АллахӀана дукха ма беза шен некъа тӀехь къахьоьгуш берш, нийса боьттина болу пен санна, дӀа а хӀиттина болу. Гома а бац, ситтина а бац, чукхетта, дӀакхетта а бац, нийса некъ бу. Цундела хӀораммо ойла езаш ерг шен дин ду. ХӀораммо ойла езаш ерг шен дин ду. Юха шен мотт бу. Ша долу халкъ ду. Хила дезаш дац бусалба стеге кхетам нисса мохкий, сакъам аьлла. Бусалба стеге кхетам шега далур дацахь, лаам хила безаш бу цуьнан, дуьне дуьззина шен ницкъ ма бу бусалба хилийта аьлла. И ю цуьнан Ӏалашо хила езаш. Цхьа тӀадам я цхьа латта хила Ӏан йиш яц цуьнан. Массанхьа хӀораммо шен хӀума лардеш, уггар лакхара тӀегӀан тӀехь дерг ислам дин долуш. Иштта бен цуьнан гӀуллакх хир дац. «حتى ترجعوا دينكم», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуьгахь сийсазалла хир ма ю, шайн хӀуманна дай хир ма дац шу, шу дерзалца шайн дине. Цундела и Бану Исраил, эцу шайн пайхамаран, Ӏалайхиссалам, Мусан тӀаьхьа хӀитталца, шайн зударий, шайн берий дай ца хилира уьш. Уьш юханехь цунна тӀаьхьа хӀиттира, тӀаьхьа юханехь дай хилар тӀе хьадиира церан. Амма юха уьш цунна Ӏеса хилира, тӀаьхьара дӀабевлира уьш. ТӀаккха Дала юханехь цаьргара и дӀа а даьккхира. И шадерг хӀун ду аьлча, «وإن شكرتم لأزيدنكم», боху Дала. Аша баркалла алахь, ша кхин тӀетухур ду шуна. Амма аша баркалла ца олуш керстаналла дахь, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. Баркалла ца олуш керстаналла дой аша, бен башхо йоцуш дӀалелий шу, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. АллахӀан Ӏазап дуьнен чохь а догӀу, АллахӀан Ӏазап эхартахь а догӀу. ЦӀаза дуьнен чохь а ца луш эхарт дийнахь а хуьлу, цӀаза дуьнен чохь а эхарт дийнахь а хуьлу. Амма эхарт дийнахь хьалха ваха хир ду шен дин дӀа а тесна лелаш волу стагана. Цундела и Бану Исраил АллахӀ Дала чӀогӀа доккха масаллина балош бу вайна. Дала царна хилла йолу сийсазар юха-юха юьйцу Къуръан чохь. Арш хьоькхуш дайара церан доьзалш. Таханлерчу дийнахь хьажал хьо, вай доьзалийн дай ма-дарра дийцуш дац вай. Уьш мича хьуьйр бу бохуш, и доьзалш берриш а холчу хӀиттина бу, баланехь бу, шен кхиъна волу кӀант мича хьур ву, хӀунда аьлча и керстано дӀахьуш ву цуьнан. Я керстано вуьйш ву цуьнан иза, я керстано шен эскар чу тухуш ву иза. Бале ваьлла цунна шен волу кӀант, шен кхиъна волу кӀант. Ша дерриге хӀун ду? Цара шайн дин Ӏаддитина дела. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилла болу нах, уьш байъина дела. Царна мотт биттина дела. Уьш лаьхкина дела, царах дӀацӀанбелла дела. Уьш бу олура цара, шаьш даха ца дуьтуш берш, шайн дахар дохийнарш. Цхьаммо бехке ца вора керстаг чу веана волу. Цхьаммо бехке ца вора керстаг чу веана волу. Бехке верг ша верг цунна дуьхьал ваьлларг хилар. Зуламхо и хилар. Керстанна дуьхьал ваьлларг зуламхо хилар. Керстанна дуьхьал ваьлларг нах бойуш верг хилар. Амма керстаго йоккха топ йитча и бехке ца вора. Ша ерриге хӀун ду? Сийсазалла ю. АллахӀ Дала Къуръан чохь юьйцуш йолу. Шу шайн доьзал дай хир бац боху. Амма царна мотт дара, и къахьоьгуш волу и кхо-виъ стаг дӀаваьлча, шаьш паргӀатдевр ду. Дика ду, аша уьш мотт битти, тӀаьхьа а уьдуш. Уьш аша байи, я лаьхки. КхидӀа хилийна шу шайн хӀусамийн дай, ца хили. Мичча хенахь шу чу вогӀий, шайна везарг шу чуьра дӀагӀо. Стаг хьо, зуда хьо. Хьан дан хӀума дац. Хьайн зудчун да вац хьо, хьайн ненан кӀант вац хьо, хьайн йоӀ да вац хьо, хьайн кӀентан да вац хьо. Хьан доьзалх зуда, стаг доцуш, олуш хаза дац, я стен-боьрший доцуш, хьайн луъург дӀахьо хьуна чуьра. И ша дерриге хӀун ду? АллахӀ Дала догӀу Къуръан чохь юьйцуш йолу сийсазалла ю. И сийсазалла бану Исраилина йиънера Дала боху, хӀунда? Шен дош цара дицдина дела, хьарам-хьанал цара ца къастийна дела, ша вицвина дела. Шайгахь дарж дара аьлла, уьш курабевллера, АллахӀ Дала дӀадаьккхира. Юха и сийсазалла дӀаелира вай хьалха ма-аллара. Сий хьадиира церан. Юха царна вицвелира иза. Делан некъа тӀехь къахьегар цара дицдира, юха сийсазалла тӀеера. Цу массо а хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, цу массо а хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, шу шайн дин дай хиллалц, шу шайн дин тӀехь къахьоьгуш хиллалц, шу Ӏалашо шарӀ хиллалц, шу Ӏалашо бусалба пачхьалкх хиллалц, шу хир дац шуна шайн доьзалийн дай. Шу хир дац шайн доьзалийн дай, боху Дала, хӀоранга. ХӀоранга. Цундела да дац. Бакъдерг ду иза къаьхьий долуш. Цундела ша верриге а шен дегӀ, шен цӀока, шен са кӀелхьардаккха. Ша мича гӀур ву? Мичахь хӀун дика ду? Догахь дика дуй, хӀокхахь дика дуй? Хаийла хьуна. Ахь дикалла хьо лоьхуш валахь, хьуна дикалла цхьанхьа карор яц хьуна. «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم», боху Дала. Валар шу уьдуш долу шех а шуна тӀекхочур долуш ду шуна. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Юханехь къайлаха дерг хууш волу, тӀолахь дерг хууш волу АллахӀана тӀекхочур ду шу. Цо хьадуьйцур ду шуна, аша мел лелийнарг. Валарх идда оьшуш дац. Валар ша долчехь лаьтташ ду, шен хан тӀе ма-кхаьччина, хьуна тӀедогӀур долуш. Таханлерчу дийнахь бусалба нах валарх уьдуш бу. Шаьш Делан некъа тӀехь къахьегча, лийр бу моьттуш, ца хьегча, буьсур бу моьттуш. Хаийла цунна, шен ненан кийрахь волчу хенахь цунна шена тоьхна хан юй, и хан чекхъяьлча и лийр вуй. Цундела шайна тӀейиъна йолу сийсазалла хӀунда тӀейиъна ю хьажа. Шайн берийн дай шаьш хӀунда дац хьовса. Шайн зударийн дай шаьш хӀунда дац хьовса. Шайн махкан дай шаьш хӀунда дац хьовса. Шайгара Дала дӀа хӀунда баьккхина хьовса. Ойла е. Ойла йинчул тӀаьхьа и караде. Юханехьа и бахьана дӀадаккха. АллахӀ Дала шайгара шайш дай хила дезаш долу хӀума шайгара дӀа хӀунда даьккхина хьажа а хьажий, ойла а яй, и бахьана юха дӀа а даккхий, хӀума де, тӀаккха АллахӀ Дала шайгара хьадаьккхинарг хьалур ду шуна. Иштта и хьоьху вайн Къуръано. Вайн Къуръано хьоьхург и ду: аша баркалла ца алахь, шайн дин дай ца хилахь, ша шуьгара хьадоккхур ду шуна делларг. Сий, доьзал. Шайн дин дай хуьлий шу, тӀаккха ша шуна схьахьалур ду и, боху Дала. сий, доьзал.